Espíritu Santo, nadie es mayor que su Señor, nadie es mayor que su siervo. Y este día nosotros imitamos tu ejemplo y lavamos los pies de nuestros amados hermanos, a los que amaremos hasta el fin. No importa lo que ellos nos hagan, no importa la manera en la que ellos nos puedan dañar. Este día nosotros lavamos sus ofensas y este día también nosotros pedimos perdón por nuestras ofensas. En el nombre de Jesús, por la bandeja para que no se acuerda. Quiero que te vayas poniendo de pie. Y si tú tienes que pedirle perdón a alguien, quiero que salgas en el Espíritu y le digas a ese que le tienes que pedir perdón: perdóname por la ofensa que yo cometí. Ponte de pie y hazlo. Quizás has lastimado a tus hijos, quizás has ofendido a tu esposo, a tu esposa, quizás has ofendido a un amigo, a un hermano. Que este día el Espíritu Santo te la aleluya y que este día el Espíritu Santo te diga a quién tienes que perdonar. Empieza a hacer, por favor. Y si no tienes a nadie que pedirle perdón, pues pídele perdón a tus hermanos de las ofensas que cometerás en el futuro. Hazlo, por favor.
Yeah.